colo'on orèng sè apasa. Gara-gara ta' dhâ'âr, ka'dinto kan bâu kacolo'. Ka'dinto lebbi ro'om mongghu Allah ètèmbhâng bâuna. "إذا صمتم فاستاكوا بالغداة ولا تستاكوا بالعشي فإنه ليس من صائم تيبس شفتاه بالعشي إلا كان نورا بين عينيه يوم القيامة." "إذا صمتم," nalèkana apasa sampèyan kabbhi, baik fardhu otabâ sonnat. "فاستاكوا," maka asiwaka sampèyan kabbhi, "بالغداة," è bâkto ghulâ. "ولا تستاكوا," bân jhâ' asiwak sampèyan kabbhi, "بالعشي," è bâkto lem-malem. Jadi, marèna lècèr arè sampè' nyompetta. Bâdâ sè adhâbuwâghi marèna asar sampè' ka budi. "فإنه," maka saongghuna kalakowan, "ليس," panèka tadâ', "من صائم," ponapa dâri orèng sè apasa. "تيبس شفتاه," panèka kerrèng ponapa duwâ' bibirra ka'dissa' èngghi shaim, "بالعشي," neng è bâkto lem-malem, "إلا كان," angèng bâdâ, "إلا كان," angèng bâdâ ponapa ka'dissa'. يبس, yakni kerrèng, "نورا," panèka cahaya, "بين عينيه," neng è antarana socca duwâ'na ka'dissa' orèng, "يوم القيامة," è arè kiyamat. Nèka hadis dhaif. Ca'na lambâ' hadis dhaif ka'dinto lo' bisa dhâddhi dalil halal haram, lo' bisa. Sonnat makro lo' bisa. Kaulâ bân panjhennengngan neng è dalil ka'dinto hadis dhaif, imma kaangghuy sejarah, imma kaangghuy fadhailil a'mal. Mon èangghuy kaangghuy ihtiyat, oke. Tapè lo' bisa ngoca'aghi halal, makro, sonnat, dan lain sebagainya. Maka dâri ka'dinto, hadis ka'dinto lo' èangghuy è dâlem fikih-fikih. Manabi kaulâ bân panjhennengngan ngolatè è dâlem fikih madhab Asy-Syafi'i, sè adhâbuwâghi bahwasanya makro hokomma asiwak ba'da zawal, hadis sè èangka' ka'dinto hadis sahih, èngghi ka'dinto, "لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك." Bâu colo'on orèng sè apasa. Gara-gara ta' dhâ'âr, ka'dinto kan bâu kacolo'. Ka'dinto lebbi ro'om mongghu Allah ètèmbhâng bâuna misik. Napa maksodda nèka bi' Allah mèbri? Èalem, bâuna colo' èalem. Karena èalem berarti jhâ' buwâng. Nèka penalaran dâri fikih-fikih Syafi'i. Untuk itulah kemudian Al-Imam Nawawi è dâlem kitab-kitab beliau adhâbuwâghi bahwasanya المختار عنده, عند النووي, sè èpèlè sareng Imam Nawawi, عدم الكراهة مطلقا, ta' makro secara mutlak. Apa napa mè' ta' makro secara mutlak? Hadis ka'dinto lo' èangghuy karena dhaif. Tantoèpon. Sedangkan "لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك" ka'dinto ta' secara tegas. Itu implisit èalem. Coman bâuna colo' ka'dinto dâri ka'emma, dhâbuna Imam Nawawi. Dâri bâdhuk, bânnè dâri nèka. Karena bâdhuk ta' èssè. Dhâddhi mon èsiwak è kantona ta' masalah. Ala kulli hal, perbedaan antara ulama, coman ka'dinto hadis bagian dari pendorong bahwasanya ba'da zawal. Maka khilaf antara ulama, bâdâ ba'da zawal akadhi dhâbuna Imam Syafi'i, otabâ sebagian adhâbuwâghi ba'dal asr. Karena nèka èsebbhuwâghi بالعشي. Ghi, tantoèpon manabi akadhi ihtiyat, kaulâ panjhennengngan ta' siwak. Cè' mon cè' bâjângnga karena kalènger, ngala' Imam Nawawi. Nah, bukan nèser ya, tatangghâ.